저도 보그라 지수 크리스토인 바이 하이 하이 남쪽어 그방마 사드롱의 레코딩 클라이마니아 록 방의 비지 이번이야구로 삭 아슥 함타야 doktorok 당마바이 저라 클라이만리아 하이파나 카이터 하이 하이 저라 로피카바 티니승 하이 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 kaitani kok no sering layana keseng ngerong mito tongbaina Phunukjakmani no sering lay tongo ke chapter 9 paikya ke chapter 9 ngerong mito tongbaina chapter 9 ongka borok rok je muthangjak yarok ba Jisu Kristo no oito klayarok ba asai ketal yarok borok 7 bosor ni kosto tekto hatnai ke aro soitan ni satok mung borok aro experience ngai abono ke jeng soलोंनाय kya getini chapter 10 hingke aro jeng chapter 10 o jeng specially nugo maksini suhari rok borok ni jole mani kaitoni jole mano ba tuk no luklai mani mane kaitoni jole mano luklai mani ba kosto tekto abano chung pesa wansok laina phali keseng philayana chapter 10 verse 1 to 5 ang poriwan chapter 10 Phunukjakmani chapter 10 verse 1 to 5 oro kokbok rogo suijak tongo suwari bai bijak kotoy Afro ang tei khoroksa phan gnang suwari no chuk no hani okhorei phaimanukha bo chumui no kanjak chumjak bokroksa ka chokreng tei nungjak bini bumukhang sal hai yakung khe hor jelai ni thongla hai bini yago bijap kotoi dolsa phiokjak bo yagra yakung bai twijlango kakha yaksi yakung bai hakungo kakha hake singho pungma khorang haike chirik khokka bo chirik khokke no phuirang thaisni kogui gurum saka aboro gurum sake no ang seina naikha hai phano ang chukno hani hai hne sama khanaka o phuirang thaisini gurumui samano khogui tongdi omono ta suidi Verse 5 Afro ang twijlang bai hakungo basajak suwari no nokhawo yak tisama nukha ge oro jeng nugo suwari no je nokha gurungui kok samani bono omono ta kholok di o phuirang thaisini gurumui samano khogui tongdi mane ta phiokdi khogui tongdi omono ta suidi jeng saimano aro khogui tongdi ta suidi ini oro sau omoni bising tei jeng wansugui mano ba sibui mano beba kaitoni kok beba kaitoni bukhani kok Bible o sujakrui beba kaitoni bukhani kok tamangke jeng je sina nangmani borok rok je sina nangmani je nangmani borok rok ni bagui absuk simise Bible o kaito rowui ro jeng temanang mutangjaknani nango Kristo jibon mane Krista nangui jeng bahai ke tongnai abo jeng nuko baksa kabangma borok khai hini sawo secret ta nungdi hini Bible sayable ngan nungmana aboro mane just example udaharon kabangma kaitoni bukhani kok ba kaitoni chapjak kok ba chap mani boni wansok mani boni bukhani kok no suijaya Bible kabangma tong tamake jeng je nang borok boni so je nang bono se Bible kaito Bible ni bisingtui jengno sirawani ani Bible roiro ba borok ni bisingtui suiro ani bagi Bible no sawo
Bible ni beba kok kaito ni phola bai kobol jagui suijakmani nijong Bible nugo First Timothy, Second Timothy chapter 3, 16 by 17 no jeng naikinu. Okay, Apostle Paul bo samani tongo hai hinai. First Corinthians chapter 13 verse 12 ang je simani amo ungkha kisi sase piaba salsa kaitor bai malai nai tabuk sung nukmani ungkha tomanai siari kobol jakhai mane masing rogo sung muk siari ni bagui no amoni bagui no sung hasalu no hoya ya deba ga omohai sung nukmani. English sawo now we see in mirror dimly but then face to face. Tabok sung nukmani abo srai ingya mane glang ingya. Piaba salsa sung mukhang jeng malai nai sini subre Jisu Kristo bai ge apro malai pro jeng bebag no phunukjaknai bebag no jeng sinai amhamani ko. Tabok jeng nukmani abo kisah si I know part niso. Tamane jeng Bible je suijak tongmani bono jeng siu. Kaitor tomano Bible suiro jeng sina nangmani. Mathangjaknani bahike kaitono lobnani abasi. Piaba jepro Jisu Kristo kepili payo jeng bebag no sinai apro. Ge Bible bo sawu kaitoni hijakok kaitoni khogui tongjak abo kaitoni no. Mana jeng bono siwi maya. Kaitor jeng no siroya sak jeng siwi maya. Padi Deuteronomy thangai Deuteronomy kau bai ke tong waini ni sapima chapter 29 verse 29. Chapter 29 verse 29. Khijak manei bebak no subra yung chini kaitoni se piaba phunukjak o kerong rok ni bebak kokthai rok no jungno tei chini bwsa rok no kusung tuinani bagui rjakha. Aro jeng clear ke nugo khijak manei bebak no subra yung chini kaitoni se. Khijak manei abo subra yung ni se. Piaba Israel rok no haini sawo oro tamaisa bebak kokthai rok no jungno tei chini bwsa rok no kusung tuinani bagui rjakha. Kerong ni ba o Bible kerong mane no Bible smai kasa ke abono jungno rokha abo kusung tuinani bagui rjakha. Mane boni bobai tui duljaknani bagui boni mote tongmani bagui abono rojakha. Yes, Bible ungkha chini bagui ungya kheba chini borok munisho chini chrai rok ni bwsa bwtui rok ni bagui borok munisho ni bagui tongni male jeng sina nango kaitor tongma nai bahike mwthangjaknai tei bahike kaitoni bwsa wngui o sungsaro gethang tongsak tongnai obono kaitor jeng no sirowo hingke abono no Bible o jeng kaitor rowui rok jate jeng sithung hingke bono siwui jeng khlaimanani bagui jeng bono kaitoni muchungma tabu kaito tmanai abono jeng siwui bono khlaimana tui. Kaitoni hijakok ba tepro jeng tmahino bebak manei hijak manei abo kaitorni chini kaitoni se tomani bagi abo ungkha tamahin sasinai kok bai bo jengno phunukmani jengno siromani ungkha jengno khlairokni bagi. Piaba jeng bono khlainani nangya haini bagi jengno sinabo nangya. Anyway jeng bono tini sernlainai kaitoni bisingni chapjak ba boni bwkhani kok phari jeng haini hai thanglaiphinaI Phunukjakmani bo chapter 6 by chapter 10 verse 6 by 7.
ang puripiana hake nokha bai aro tongnai bebak no snamnai kaito bai aro tongnai bebak no snamnai te twijlang bai aro tongnai bebak no snamnai a mol brum brum khathang tongnai sha kaito ni mungoi bo hai hnei sama smai tangkha te lerglak khorokdok ni ulni aswari totro tamkhe kaidor bini seleng diari rokno samatui no bising ni chapano khlai painai aro ojora tei lerglak hneisau nokha bai aro tongnai bebak no snamnai kaitor bai aro tongnai bebak no snamnai tei twijlang bai aro tongnai bebak no snamnai mol brum brum khathang tongnai sa kaitoni mungoi bo hai hnei smai tangkha oro hai hnei smai tangkha bo samano khlai bainai georo phan grang suari bo smai tango kaitoni mungoi tei lerlia kaitor boni sagrini bisingtui diarini bisingtui saklaimani abo wngsinai jepro o suari maksini suari bo jepro totro khorang mane totro tamu apro basi tanu hunsinai apro no o abono khlaibainai ba kholokjaknai aprono paisinai kaitoni hwijak kok kaitoni bisingni kok paisinai mane bo wansok mani abo bebagno wngsinai phunukjak sinai awakai oboni bisingtui jeng saimano sagri jisu kaito boni diarini bisingtui khoktui saklaibani abo paikha abo wngsinai paikha mane wngkha wngpaikha nangpaikha jepro suari totro tamo aprono obo paisinai kaitoni hwijak ba kaitoni kholobi tongjak bisingni kok tamabu number 1 kha kothma kaham wngkha kaitoni u bisingni kok kothma kaham wngkha u bisingni kok kaitoni wansokjak chapjak hwijak kok haidi Romans o thangai Roman chapter 16 verse 25 by 26 25 by 26 Paul kaito no lobmani phaidi kaito no chungsa khlaiyana ang Jisu Kristoni kokno tui pirmani a kothma kaham by pia bumasingni simi sijak ya angei phaimani a bisingni kokno phunuk mabai kaito norokno poito rag ruwi mano haipano tabuk diari rok sui langmani tui a bisingni kok phangke phunuk jakha hake bebak borok rokno poito khlaiwi bini kok khnana tuikhe molbrum brum ni kaito dagima bai bebak dofano abono sawi manrukha jisu okay 25 26 oro sungnugu 6 hake bebak borok no poito khlaiwi bini kok khnana tuikhe molbrum brum ni kaito dagima bai bebak dofano abono sawi manrukha tabo bebak no sawi manrukha obo tomabu oro sawo bo age hwi tongromani bisingni kok tabo diarini bisingtui saklaimani a kok tabo wngkha sawi manrokha bisingni bumasingni simi sijakya wngwi phaimani a bisingni kokno phunuk mabai kaito norokno poito rag ruwi mano haipano tabok diari rok suilangmani tui a bisingni kok phangke phunuk jakha mane diarini bisingtui bo kok samani bo saklaimani bo nangkha
Te Ephesians chapter 6 ukok no sawo pada sing mari ni nai lewana siwani bagi Ephesians chapter 6 verse 19. Verse 19. Ang kok sanapuru kaitor ano kok kaham runa ke ani bagi no norok suri sandi ang khatorui kotma kaham ni bising ni kok sebayi sui mana ke suri sandi. Oro Paul sawo suri sandi temani bagi kait ni kok bising ni kok sebayi sawi mana ke bising ni kok tamu tabu ang pilan saka kotma kaham. Kotma kaham angka kaitoni hija bising ni kok. Bono diari ni bising tin hani bagai Jisu asaya sani no sajak Jisu motang painai omongka Jisu borok no motang mani bono gospel bono kotma kaham haibla Jisu Calvary cross of thipemeni thuye borok no sumsok ni yakni pioka iga obo kaitoni boni bukhani kok boni bising ni kok bono diari ni bising tin agene saklaikya Abraham no ringmani porino bo saklaikya iga abo nangpaikya Jisu Kristo thima bai Gero Paul bu ukong sawo obongka kotma kaham. Nge Colossians chapter 4. Colossians chapter 4 verse 3. Kaitoni aroni kok pirnani. Kristoni bisingni kok no sanani lama kaitor jengno rutung hne chini bagi bo suri sandi tamni hunba aboni bagi no ang tabu along wo klaija. Ro Paul haini hai Filipino chiti suimani. Ani bagi suri di chini bagi suri di जों कतमा kaham no pirmana tui tamni hunba aboni bagi no ang tabuk alongo klaijak kaitoni Kristoni bisingni kok no sanani lama kaitor chungno rothung aboni bagi suri di mole kai bisingni kok ka kotma kaham haina hai bono pirnani bagi se ang tabuk jelo klaijak alongo klaijak ge bisingni kok ka kotma kaham kaitoni bukhani kok moni bagi no bo Bible ro boni bagino Jisu no rohoro boni bagino Jisu Calvary cross thuyo boni bagino Jisu thui thangi basao amongka kaitoni bukhani kok kaitoni bisingni kok bono bo diarini khukni bo saklaimani nangphai rekha nangphaikya agini saklaija nangphaikya gati kaisa kaitoni bukhani kok ba kaitoni bisingni kok angka Jisu Kristo bos painai Colossians chapter 2 bo ma asai painai jengno mutangnani bagai obo age hija piaba diarini bising tik bang ma bar na saklaija ge omo haikena bo jorawo no besak ngai asai paikya borok ngai asai paikya Colossians chapter 2 verse 2 by 3 ang porwaning Colossae chapter 2 verse 2 by 3 borok khator sogui manna tuike borok hamjak laiwi thansa ngai manna tuike pia borok kaham ke sawi manma bai si sisogui manna tuike ang omo hai samungno khlaio hake borok kaitoni bisingni a kok sawi manu abono Kristo bono kaito no hui tongjak kabangma sima nukma no sawi nani lama bisingni kok kaitoni bisingni a kok sawi nana abono Kristo kaitoni bisingni kok no sing sawi nana kaitoni phandro bai ge obosabo abono Kristo ge Kristo kaitoni bukhani kok kaitoni bisingni kok kaitoni huijak chapjak kok Kristo engka bebag Kristo engka omo hai chabi bebag no kholok manai mane bebag ni jengjal no phiok manai bebag ni problem no solve khlai manai Kristo ni bising tino jeng thangjagui mano kaitor no sinui mano kaitor subabu kaitor ni thani phai mano tomani mole ang no lama ang no kubui ani bising tui phai kisimise afani aro sogi manai abo jeng nugu ke Kristo ni thani no jeng gyan mani mano jeng nakar jagui mano te chini sungsok nakar jagui mano jeng phiok jagui mano te jeng tori mano
Kristoni bising tui nge Kristo angka u kaitoni hujak ba bisingni ba bukhani kok. Number 3, motha church angka kaitoni bukhani kok, kaitoni wansokjak bisingni kok. Nge boro bon diarini bising tui jeng mothani kok bu kwbangma saklaijak jeng nugo. Nge bobo phang ungphainai ebo ungphaika tabok diarini kok saklaimani tabok nangphaika. Bopro jeng motha asai Bible ni mote 1 chapter 2 jeng nugo jepro Phunukjakmani o sungsar phayo Pentecost ni salo Jisu Kristo thuyei 50 din ni salo bo Phunukjakmani phayo aplono motha kaso onke Jisu samani tongo ang thang boni sagri rokno ang nirok oron tongdi Jerusalem ni takutuldi ang thangnai yagulo nirokno chubanai khoroksa phainai Azuba nai paipro derok panmanai generok kotma kahamno pinani chengnai Jerusalem Judea amchoyo te sungsar ganangai nisam ngeborok aron tongka jepro Phunukjakmani kalai paikya borok tama borok kaidani kokno pinani chengka ke motha angka kaidani bukhani wansokjak ubisingni kok bari Ephesians chapter 3 verse 1 to 4 ang polwanang buini borok rokni bagui Paul samang khlaimani aboni bagui no norok buini borok ni bagui Kristo Jisu bai alongo chopjak nai ang Paul kaitoni thani surisano norok ni kaham ni bagui kaitor khairogui ano o samangno bermani abo norok khuse khanata kaitor bini kha bisingni kok siruma bai ang abono sawi mano o kok no ang bara sake suikha oro sawo kaitoni bini kha bisingni kok siruma bai ang abono sawi mano kaitoni bisingni kok abongka motha ang tepron saka jepro Phunukjakmani phayo Pentecost ni salo aprono motha chengsau ge motha chengsamaningka Jisu Kristo ni thuyba Jisu Kristo thuyei basaka bono poito khlainai ro bono motha Corinthians srai ke nugo bono poito khlainai ro jepro kuthumlayo kuni katha bono motha ge aproni chimi motha chengkha motha torui logui tabok jora tongui no tongo salsa u motha tisa jagitlangnai Jisu Kristo nogoro phaipro motha no tisa itlangnai mane motha mane na je achai katal ungjak je kubui ke Jisu Kristo no poito khlainai borok bono motha ge bo tisa itlangnai salsa u motha painai motha tabok to tangui tongo obo painai mane Gentile rok muthangjak paisokha kaitoni chopjak kaitoni chapjak kaitoni wansokjak o pungkang keno motha tisai klangsnai mane paikha ken tisai klangsnai bo jeng smai kasang nugo mothani kok mothani hijak kok abongka Israel rok no tuisa mane Exodus bor hasing phungo Israel rok tongmani bongkha mothani kok phiaba tabo chini jorao abo kubui motha nukjak phaikya age engke nukjakya tabo ke nukjak phaikya chini jorao mane no Jisu Kristo thui thangai basawi Pentecost ni salni chimi nge tei kaisa kaitor ni ha engkha u kaitoni bisingni kok nge ka kaitoni bukhani kok kaitoni chapjak kok Mark chapter 4 verse 11 by 12 Mark chapter 4 verse 11 by 12 ang poriwana kaitoni hani bisingni kokno norokno sawi manrekha hwnei Jisu saka phia buino khe rungthoma tui beba kokno khana rwjakha hake borok mokol kaisomui naisik gana haipano nuglak borok khunju kaisomui khana gana haipano
romi manglak yake borok kaitoni paising kipil khamun hake bo borok no nakar khamun oro sungnugo kaitoni hani bisingni kok no norok no sawi man rukha swarok no sagri rok no kaitoni bisingni kok piaba bo buino ke parables bai sawo mane rungthoma bai borok buchia borokni bukha bukri of course haibagui kaitor boni sagri rok no rungthoma bai sawo bisingni kok tabuk जों tongmani o ha wngkha soitani ha piaba je borok mutangjak bo kaitoni ha जों kaitoni hani borok o sungsaro जों tongui tongo o sungsar wngkha soitano yapajak jefro adam sungsok khlaio adam ni yakni yawi soitani ro sogika o sungsar kaitor जोंनो boni habut langnai tamani bagi जों boni hani borok hani bagi Paul sawo Colossae Philippians tabuk ang जों wngkha o hani borok ya o sungsarni borok ya jogno hani borok we are citizenship of heaven nese gesalso जों arono sogide okay जों tabuk kaitoni hani bagi जों kubui Christian kaitoni hani borok rok boni bagi no joba khlai kaitoni ha sokphaithung जों tomanai जों Lord's Prayer ro omahikena sawo nini ha sokphaithung जों kubui Christian hingke जों kaitoni hani bagi no जों spiritual war जों joba cholai dong sungsar ni tongmungsamung bai sungsarni manai khunui bai जों joba cholai dong hingke haini bagi kubui Christian hingke tongnani kosto o sungsaro tongmele जों soitanni jagao achogui जों soitan bai जों joba rwlai tongo kwbangma borok hai hinui uansogo mane kwbangma borok ang Christian hinui uansogo piaba borok kubui Christian kubui kaitoni maya ke borok soitanni hawo no kaitoni paising anyway kaitoni ha wngkha kaitoni o bisingni kok boni wansokjak kok boni bukhani kok ageno boni diarini bisingtwi bo saklaika tabuk जों je borok mutangjak bo kaitoni hawo gitei kaitoni bukhani kok kaitoni bisingni kok wansokjak kok bo wngkha kai jaglaimani bor jaglaimani abo kaijaglaimani abo wngkha Bible sawo abo rohosyo ba hwijak toni bagi hwijak male जों siwo bwsai bwhoi charaifro borok kuno pata korilai haibla kaisa sinilai aphano ngui mano haibano borok jefro kaijaklai buma buphano kibiwi borok thasa kainiwi kaisa bwsak kaisa wngmo nge o bwsak kaisa wngmani obono rohosyo nge obo Bible sawo abo motha no samani neiso mothani kok samani neiso phai जों थांलायनो Ephesians chapter 5 verse 31 by 32 ang poriwana 31 by 32 elembago hai hnei sama hai omoni bagi no borok buma bufa bai kagui bihik bai thansa ngai hake a knei kaisa ngai elembag ni okok thaisa belai kotor hake ang obono hai hnei romo abo Kristo bai mothani kokse nejo elembag ni akak thaisa belai kotor English okero this is a great mystery omono rohosyo omo kaisa rohosyo gabo piaba ang Kristo bai mothani kokno sabasi motha angka aseng je kubui ke poito khlainai ase katang je bono motha nge mothani bokrok angka Jisu Kristo motha angka Jisu Kristo ni bwsak nge bwsak bai bokrok tagi meya jefro ni thansa
Ingke जों जिसु bai thamsa. Ingke tabuk nung hamya samang khalaikan ke nung jisu no hamya phunugi tongkha. Nung kaham samang khalai tongkha jisu no kaham phunugi tongkha. Hani bagai Christian rok kebu Christian ke belakana important. Tamani bagai abo rohosyo mystery male kaijak mani wo tamanai kok nanai submissive obedience submission abo nango tamale Bible busau mane kaisa bai kaisa yapar lai tongadi submission khlai tongadi submissive be submissive each other okay omahaino kaijak woni ke kaisa bai kaisa bohoi bosai no yapari tongna nangnai bosai bohoi no niya ke thansa tonglai miya haibla okay omahaino mothani samung bohaino kaisa bai kaisa kok khana laibi hajak lai tongnani tau bohoi bosai ingmaha geseng omahaino bohoi bosai no hamjak nangnai bosai bohoi no hamjak nangnai gronai no khorok sani kok khana nanglai ne tak bohoi simi kok khanai tongkha bohoi sale kok khana liya omangai miya je omahaino mothao bohaino kaisa bai kaisa hamjagoi जों kok khana omono rohosyo tei kaisa kaitoni bukhani kok one sokjak chapjak kok abo boni diarni bisingtui saklaijak kok wngkha Israel rok salsa tabuk to borok kaito no Kristo no yasak maya kabang no yasak ya kai khoroksa khorongni yasak jak haipano kabang kukno yasak ya phiaba salsa jepro Gentile ba kubunni dofa rokni kok sajakmani abo nangbayo apro Israel rok mothangjak nai Gentiles mane Gentile rok bisik mothangjak nai abo kaitor siwu kaitor ni sabja ge abo ungsok baikha engkeno Israel rok borok borok sujuk rojak nai जों omonugo Roman chapter 11 hai thamane Roman chapter 11 verse 25 Roman chapter 11 verse 25 Bebak no kaitor maya chamani takugrau oro bisingni kok tongo ang abono norok no sawiman runa nai wo norok abono sawiman ke norok saisung belai siwo hnei wansuklak a kok ngkha omohai Israel rok kok khanaya ngmani abo srap sanise kaitoni thani phainai abo tui buini borok rok bebak no phaibai ya sakse abo tongnai orjong clear kinu Israel rok kaitoni kok khanaya tabo kaitoni thani Kristoni thani phaibu maya tomar mele boroni bokha kra phiaba busuk jora abo srap sani bagai se jepro Gentile rok ni orosawo kaitoni thani phai nai abo tui buini borok rok bebak no phaibai ya sakse abo tongnai mane buini borok mane chambu Gentile Israel no karoi je bebak dopa abo buini borok kaitoni thani phaibai khangke apro Israel rok boroni bokha kaitoni thani kipil sinai phiaba tabok boroni bokha kra hani bagi sing nugo kaito busuk borona kama singsa samang soidamni samang kunukha haipano kaitoni thani borok phaiya mane na kokhnaya ge जों satokjakmani rok busung siu Hitler bai satokjakmani rok phiaba salsa borok phainai abo kaitoni bukhani kok chapja jepro kubundo hani borok rok phaibai kha poripurno ungkha pungkha phaibai kha je kogba kroni hani udaharan Gentile rok 10,000 phainai agena kaitoni plan abo kaitoni bukhao chapja abo seba phainai abo sia koisana abo phaikha angkeno 10,000 ka phaikha angkeno Israel rokni bukha salai jaksinai haini shawara tabuk Israel rok 2000 bosone pore borokni hawo kipilka borok independent maka 1948 14 May 606 BC o borok Babylon by dongso khlaijakmani chengmani AD 70 o ke completely dongso khlaijaka phiaba tabo
1948-14 Mewo borok independent mawi boroni ha kharika tabok ragroi tongka obono indicate khlaio je tomanai Gentile rok iya kaba kubundo phane borok rok ni jora pairek pai tongkha ge jepro Jisu Christo phaio phaimani yagulo tei Gentile rok ni ba kubundo phane tei jora krika sujug krika tei mutangjagani Israel rok simise mutangjak nai Jisu nok borok phaimani yagulo tei Gentile rok mutangjak kabang ma haike phrangnai tongo Gentile rok mutangjak nai Bible clear chengno ani bagai moi to narak bai jeng Bible no srai ke siwan nang bujuwan nang context jeng bujunan nang only kaisa philei haino sama bai boya jeng context bujunan nang te bai omo hai kamang ma ang malaika omo hai phrangnai Gentile rok bo mane kubun do phane borok bo mutangjak nai great tribulation 7 year tribulation ba 7 bosor kosto tekto ni jorabo piaba ning context ni mote ning serai ke pori ni ke abo wrong interpretation okay omai kena soitan samang khlai number 7 kai doni bukhani hijak bisingni kok ungkha rapture mane diari ni bising tui bo ukok no saklai ka belai kena important temon amle Jisu Christo phai bono poito khlainai borok rokno borti sawit langnai boni ya gulongke borok rokno o hawo bustumnai piaba angtepon saka Jews roke 1,44,000 borok muthangjaknai borok sujug rojak pinai piaba Gentile roke tei sujug manliya tamne male Gentile rok muthangjaknai khariok mani molo simise ingetabo ingka khariok mani mol o khariok mani mol salsa pai thangnai 1 Corinthians chapter 15 1 Corinthians chapter 15 verse 51 by 52 ang poriwano 51 by 52 bising ni okok no khnadi jeng beba no thuiglak tamoke paithak ni salo totro pungkhe no waisya bai mokol muklik kaisya bai no jeng beba no mulphil jak bainai a totro pungkhe no kuthui rok thangblang khe muthang tui tisajak bainai pia jengbo bebak no mulphil jak bainai oro bising ni kok no khnadi kai doni bukhani kok bising ni kok hijak kok tabok saklaika khanadi saja Jisu phainai ge apro jeng kuthui rok thangsawi basanai mulphil jaknai gaboi baksa mol brum brum tongwinai niso mukli kaisabo slai jaknai totro pungkhe no bebak kuthui rok thangsai basanai okay age sini busak thiblang tongmani abo thangblang mane busak slaijak nai phari haini haisang kipil thanglai piana verse 7 ang porinai Phunukjakmani chapter 10 verse 7 haini hai pore piana khorok dogni ulni aswari totro tamkhe kaitor bini seleng diari rokno sama tuino bisingni chapmano khlai painai totro pungkhe o maksini amene o kaisini suwari bototro tamkheno diari rokni bising tui sajakmani abono khlai painai je salo totro tamo o kaisini suwari kaitoni hijak kok kholojak sinai paisinai mane beba phunukjak sinai srai angsinai kaitoni hijak bisingni kok abo bisingni abo paisinai jepro o masini ni ba 7 angels bo totro tamo manena 7 year tribulation ba 7 bosor kosto tekto pai mani jorabo tarmane omol jeng honi mano kaitoni snamjak laibuma abo paisinai kaitoni laibuma tamabo nirok agero gani seminar nai ke nuknai agero khna mane bo nuknai
Abraham conscience mol tongo abo ongka tamanai Adam ni chimi Abraham jora bon pore age of law mane donai kerong ni mol Israel ni jorawo chongmani jorawo kaidor borono kerong rakho ke borok kaidor bai mthangjak nai kerong ni mol ni mano kerong ni mol pai kyang keno khairokmani mol jepro Jesus Christ thuyo tabuk suk jora o khairokmani mol salsa pai thangnai kerong ni mol pai ma haikena pai thangnai conscience ni mol pai ma haikena pai thangnai get bone yagulo Bible ni mote great 7-year tribulation nge kaba 7 bosor bisis ni kosto tekto o mol pai nai o mol pai kyang keno itihas kaiton ni chapjak one sokjak bising ni o jora pai sinai nge bone pore keno tamang nai millennium kingdom ke katal ka bebak no snam nai o ha no katal ke snam nai jeng Revelation chapter Phunukjakmani chapter 21 o jeng nu bebak no katal kesampai katal sopai nai nge millennium kingdom mane na hazar boso hazar bisi pai kan keno te mangsa krikya mol brum chukno ha mol brum morke aseng no tongsi nai nomo kaitoni namanai wan sokja kaitoni chapja kaitoni snamja borok muni shoni bagai laibuma gabo pai sinai borok muni shoni kaitoni programs namja laibuma abo pai sinai nge millennium kingdom sopai nai nge te Bible je bebak je samani abo complete engka ge oro tebo sawo u suwari borok tuk tamanai tuk luklaimani sat kaisini tuk luklaimani abo jeng nugu gebadi jeng wansok lainai kaidor tekisisa jeng jora nalainai kaidor jebo kok romani bono bebag na je propron khlai bo kok romani jeng laibuma nainai di bo je kok romani Israel rokno abo bebag na Abraham no kok romani bo nango Isaac no kok romani bo nango David no kok romani bo khlaika Israel dofa no kok romani bo khlaika omo haikeno Sodom Gomorrah ni jorawo Noah ni jorawo jeng nugu omo haike bo kok romani no khlaibai mani ke tabok bo kok romani no bo khlaibai nai phari samung no thanglai no sorry samung ya lobmung chapter 75 verse 2 and 3 75 2 and 3 ang chongui tongmani jorawo ke ang soi ke busthumnai sengsar bai sengsaro tongnai rokni tongmung raida rok bayo apro angse aboni thongla rokno songsawi narago aro jengnugo ang chongui tongmani jorawo ke ang soi ke busthumnai boni chongjak borok bo chongmani jorawo bo bebak no khlainai bo snamani no bo sbainai chongmani jorawo tabuk jeng mungsasuk snamkha jeng sbainani jora chongjak ke sbainai mai borkha ranani jorawo ranai mungsasuk tangkha guan rokpon tangkha sbainani jorawo sbainai ei obohai ke kaidor Jesus Christ bo kaidoni chongjak jorawo no asai phikya kaidoni chongjak jorawo no bo thikya Romans chapter 5 verse 6 jeng nugo bo chongman jorawo no bo thikya hanbagi bo chongjak jora sophaya sak bono koi mangsa khlaibiya je proboni chongjak jora sophaya apron bo Calvary cross Jerusalem o thangai Jerusalem o hapkha bo thikya hanbagi bo sawo tabo ani jora sophaya age rogo bo sawo ani jora sophaya ko bo piaba Romjang ni jora ke tabo ani jora sophaya hanbagi ni bo sagri rokni yakung sunani chengkha paithak ni kok sanani chengkha ke bo boni jora wono bo boni sakno
yapari roka Romanni soino rokni thani be Calvary cross bo thangui khasi jagui kya phadi kabangma mahai Bible verse tongo haipan kaisa nailibana 1 Timothy chapter 6 verse 15 1 Timothy chapter 6 verse 15 Jora sok phaikhe kaitor bono phunuk ngana bo ungkha hamsajak kaitor bo simi se bokrok bo bogra rokni bugra bokrok rokni bokrok Jora sok phaikhe kaitor bono phunuk ngana Jora sok phaikhe kaitor bono phunuk ngana bo ungkha bobagra bo ungkha bebakni nokpang bo ungkha snamnai neiso jepro Jora snamjak sok phayu Kaitor o sengsano busthumnai o sengsano bo busthumnai te borok rok bono poitok khlaini rok bo teibo phunuknai jeng no bo bebakno snambaikha snambaimani paikha nokha bai ha bebakno snambaikha nges boni borok munisono snawi boni borok munisoni laibuma chengkha phiaba borok munisoni laibuma chengmani tongo paima butamnai bo paironai bebakno snambai sengsa nokha tal ha bebakno snambai borokno snamka borokni laibuma chengkha apron u laibuma painai borok painai kaitoni chapjak kaitoni ari bojak tongo ge aro chengmani simi paithak jora abo kaitoni chapjak kaitoni wansukjak kaitoni plan kaitoni purpose abono nangnai hani bagai Isaiah 46 verse 10 otmo aro sao chengproni simi paithakni kokno saklai roka tamani wala kaito boni siwo bos namani paithok tamangnai jengsi siabos kang tamangnai kaito siwo bos namnai borokno snamka chengroka hani bagai paithako tamangnai Jesus Christo bo tongpro bo salangmani kok tabuk nangi tamani nugo phunukjakmani kok bo tabuk sung phunukjakmani pori ni kangke taboroni 666 number roni kok tabuk sung nugui tamo tamanle abo rang tabuk sung Google Pay ro khai tamo abo apron salangja number kri ke pai bumaya phal bumaya geta omni process sung nugui tamo bangla painai hamjaklaimani kamar riknai abo age samani tabuk nangi tamo sung nugui tamo tamani hole bo siwo chengpron jimi paithak jora Isaiah 46 verse 10 gateibo bok samani no bok khlaibai nai niso Isaiah 14 verse 24 omno kisam manalis nai important Bible verse Isaiah 14 verse 24 Kaitor ari Assyria songno sokomon nai sengkrak rokni subrayong semai tangai hai hni saka ang khao chapmani abo haino ungnai te ang khlaina hne hunma haino ungnai kaitor je chapmani abo haino ungnai bo khlaina hunmani abo haino ungnai bono te kebo omo khaimeya nori meya ke osungsal salsa busthumjaknai Jesus Christo jorawono bo Calvary cross thipeka sumsokno bo nakari roka hain bagai sau paisukha tabungle paisukha sumsokno nakarnani bo samung khlaibeikya jorawo phayu jorawo hain bagai jorawono phayi jorawono thikya ke kaitor bono busthumnani jora yapari roka bo salsa kipilnai bo busthum phanai jeng kabangma Bible verse omo haidogo Revelation chapter 16 verse 17 no uko saja gebo te ketal ke nokabai hanos namnai na ang tepon saka Phunukjakmani chapter 21 ni robro pori nemana ala sao ketal nokabai ha agini kamai thangai tabo ketal bos namnai ge a jora sokpainai jora ono boklainai tabo te kisisa jeng wansolainai haini hai Revelation chapter 10 verse 7 on
ang porepinai khorok dogni ulni a suwari totro tamkhe kaitor bini seleng diari rokno sama tuino bisingni chapmano khlai painai totro u kaisni angel suwari bo totro tamkhe no boni diari ni khukti samano bo khlai painai get jepro u 7 number ba maksini kaisni suwari bo totro tano apro teman-teman ngai abono sing tabo kisisa wa somani tuk kaisini luklai ronai u khorok sini suwari tuk kaisini no luklai nai verse 16 chapter 16 no thangai nei chapter 16 ulobo sing naili nei haipano tabo kisisa aboni detail aro sujak dong tuk kaisini ni kok aro verse 1 apro ang aswari khorok nino nokthani sotonoi hai hinei sama khnaka thangdi kaidoni yagol sujak nai manei kuplung tuk thaisni no hawo luklai rodi mane abo busthungwani satogwani bagai tuk no luklai rodi mane u tuk no luklai khangkhani podre pot borok amang chimang nai tabak u puilani ulo chungnugo puilani tuk luklai ke tamang nai puilani tuk luklai ma bai verse 2 was chawo tamang nai hake yabrui mari bujak nai rok te bini kirima sengsa kesa hamya manka mane kirima sengsa besago kesa nai verse 2 tuk luklai ma bai ngeti kisa tuk tabok ek number tuk no luklai ma bai 2 number kai nei tuk thaini no luklai ma bai tamang nai 2 number tuk no verse 3 tuijlangni tui borok kuthuyni thui hai ungbai kha hake tuio tongnai rok bebak no thuibai kha tui si thui ungbai kha ga tuio tongnai rok bebak thuibai kha 3 number ke tama 3 number 3 number number verse 4 aro tongo tuima rok bai tuimuk roko luklai rekha hake aborok thui ungbai kha aro bebak no tuima rok pila number 2 angke tuijlango oro angke tak tuima bai tuimuk rok thuimang ungbai kha angke borok rok thuibai kha get number 4 suwari 4 number suwari tuk luklai ma bai tamangkha verse 8 by 9 aro chungno aboni ulo khorok thamni ulni aswari bini tukno salo luklai rekha hake bini hor kutung bai borok rok no sokdi hnei saka bini hor kutung bai borok rok sokjak bai kya hake borok omotui birman rok no phanangnai kaito no hamya salai kya mane tuk hor tungma bai thibai kya ge number 5 onke verse 10 aro tamangkha number 5 tuk no luklai jakprong ke tamangkha aboni ulo khorok bruini ulni aswari bini tuk no yabruini asuk thayungo khiklai rekha a yabrui ni ha manak ungkha tabo sungsar yabrui ni ha o sungsar ungkha yabrui ni yang mane antichrist geboni ha manak ungsinai antichrist ni ha manak ungsinai ge podre podke tebu tongo podre podke biara siara bai kepleng nai kosto manai pekto manai tabok to sungsar chasarara mane manai naithok sungsasa ya apro manak nai get 6 number ke 16 apro motai hamyarok Hebrew kok bai Armageddon hunei kerungsawo bugra rokno thungkha ge Armageddon no nokbaro nisimi pori nemeno Armageddon no abo tumanai coba nai Israel bai baba ke bondo pha taw borok rok Russia pha di China borok coba nai get 7 number suwari tuk luklai prong ke tamangnai verse 19 a taon kotor khaktham ke khakjaka pia beba khani taon robo bai thangkha kaitor Babylon kotor no pogyawi bini khurini chuak khankha bo yagol sujak nai chuak jailim no khankha
kogro itu mas samalia piaba just English oke so fall of nations mane sengsane oh ha kelainai tak Babylon ka az orawo Jisu ni jorawo mane emon ni jorawo puila edi ni jorarogo ba Babylon ka belai kerak ke borok buino metai atai kulona ni jaga bo arona ani bagai kelainai ni so nige dofa ha bebag na kelai benai bebag na kemanai komor nai ni so tau temanai gete Bible sawo waijanai ba harlot mane buino besya bustung jangai besya kai Bible besya bujok mane ke je borok metai tagri kai tono khulum yawi metai no khulum nai bono borok bebag no sokmor jak panai hani bagai Phunukjakmani chapter 14 verse 8 of Babylon ni kok sawo Babylon ka angte pun saka metai tagri khulum ro nai buino borok satok jak nai ge Babylon joto metai khulum nai ni representative chapter 16 verse 19 te propore mane bo haino okogno ke boni pore Jisu Kristo o sengsaro ongkai painai nage bono poito khlani borok nongno bo raja ni raja ngai boni sengsar sabai boni suari bai bo ongkhar painai kiri sengsa ke bo borok no bustu mani bagai ongkai painai ngai boni poito khlani rongno to bo boni besas namjak bo itonginai ngai o sengsaro bo ongkhari painai no baruya boni sengsaro ongkhari painai borok no bustu mani bagai temanai musa haike painai borok no bustu mani bagai rapture ya bodo rapture ni ya gulo millennium kingdom ni skang drop bo abai ke painai nge o sengsar soitan nilia kaitoni ha ngsinai millennium kingdom o kaitoni ha ngsinai mane kaitor aro raja ngtongai aro hani bagini Bible sawo cobra bai borok busa apsa kalai thanglai musa bai musui tonglai thanglai abokai temne male nature adom sumso khlaima baisi nature change ni thang ge je adom sumso khlaya sani je nature tongmani abai kana kaitor millennium kingdom o snamnai hazar bisini bagai aro जों nugu okay Revelation chapter 11 chapter 15 kisah 11 kok important 15 apro kok bokro bai sujak tongo kok kongdok ni ulni autotro tamnani apro khorokdok ni ulni a suari bini totro tamkha hake chukno khawo sotonoi hai hnei sajaka chini subrai bai bini masia tabuk o sungsani bugra charojaka hake bo molbrum bugra ngai tongnai nadi bo bugra tabo u ha kaitoni ha engka Kristo ni ha engka o sungsar boniyago engpika ge boniyagolo o sungsar bustung jaknai Christian rok ke sokat rojaknai sengsar ni borok rok ka bustung jaknai mane sengsar ni borok mane Jisu Kristo no poito khlaya borok bustung jaknai ge Jisu no poito khlainai rok ke kubui Christian rok ke borok sokat rojaknai oro chung nugo verse 18 no pore ke nugo ang porlia somoi krei ni bagai de pore ni mana chapter 11 verse 18 ge boni pore antichrist shaitan bongke tomai boni logewo false prophets bono ruktarnai rok bono poito khlai Jisu no poito khlaya rok ke bebagna khawi honi kunduro khiklai rojak bainai amai ke sungno ge omono kaitoni bisingni khaijakok ge jora kri kheba te kisa dongkhomno जों wan soklaideni haipana buskangni salo जों wan soklaijinai chapter 10 verse 10 ni chimi
9 jora chung one song laika 10 ni verse 10 ni chimi tik sisa kok sijak nang tongkho ge haipana belai lokha tini orono pai laisani jotono hambai.